mohon maaf Bib, jenengan kok bisa lancar sedangkan kita nasibnya nggak jelas. Ini nggak bisa. Wong jelas jenengan niku temriki mboten patek kudanan. Kula niku kudanan tenan, kira-kira begitu, kira-kira begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita ngaji bersama-sama dengan niat mencari ridho Allah dan semoga kita semua mendapat barokah beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah alladhi istafahu wa ijtabahu li nubuwati wa risalah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi alladhina hum hudatul ummah. Amma ba'dah, la haula wala quwata illa billah. Para habaib, para sadah ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus Al Habib Ali Zainal Abidin Al Kaf wal Habib Zainal Abidin As-Saqaf, sedaya para habaib ingkang boten saged kawula sebataken asmanipun setunggal-setunggal tanpa ngirangi anggen kula ngajeng-ngajeng pangestu lan donganipun, anggen kula ngajeng-ngajeng ridho lan dawuh-dawuhipun. Sejatose dalem sampun wong salwangsul menolak acara dalu menika. Saestu mboten keranten napa, keranten panji merasa sangat tidak layak untuk kemudian dipanggil wonten majelis ingkang penuh berkah menika. Dalem nelongso sangat menawi namung kados dalem kok dipun timbali wonten majelis kados ngeten iki. Padahal ingkang sepuh-sepuh, ingkang langkung laik, ingkang langkung patut menika kathah sanget. Ingkang dawuh-dawuhe jelas langkung mengena, langkung bisa dirasakan manfaatnya bagi kita semua. Kula tasik kemutan napa ingkang dipun dawuhaken kalih Hamdun Al-Qassar, termasuk min qudwatil mulamatiyah. Suatu ketika beliau ditanya oleh santrinya, ma balu kalami salaf anfa min kalamina al-an. Ma balu kalami salaf anfa min kalamina al-an. Li'annahum li'annahum takallamu li'izzil Islam wa najatin nufus wa ridha rahman. Karena para masyayikh terdahulu, para sesepuh-sesepuh kita, beliau berbicara untuk kewibawaan, keagungan, kebesaran Islam, wa najatin nufus, dan supaya kita semua selamat, wa ridha rahman, dan tujuan utamanya ia berbicara adalah untuk mencari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu natakallam li'izzin nufus. Kalau kita sekarang bicara biasanya supaya kita populer, supaya kita diakui dan lain sebagainya. Wa talabid dunya, kita bicara untuk mencari rupiah atau bahkan mata uang yang lain. Waridul khalqi, omongan-omongan kita tata sedemikian rupa supaya orang-orang itu marem puas dengan omongan kita. Li'izzin nufus wa talabid dunya wa ridul khalqi. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegas mengatakan inna akhwafa ma akhafu alaikum
kullu munafikin alimil lisan. Yang paling saya khawatirkan, kata Rasulullah, mbah panjenengan sedaya, inna akhwafa ma akhafu alaikum kullu munafikin alimil lisan. Kata Imam Munawi, beliau mengatakan alimi ilmil lisan tapi jahilil qalbi wal amal. Yang paling saya khawatirkan adalah munculnya generasi yang pandai berbicara tapi kosong terkait hati apalagi amalnya. Ittakhadhal ilma hirfatan yata'akkalu biha. Dia ngaji, dia pinter, dia paham ahkam diniyah, tapi dia belajar dari awal tujuannya untuk cari makan dengan ilmu itu. Wa ubbahah yata'azzazu biha, dan dia pakai ilmu itu untuk bangga-banggaan. Yad'u ilallah wa yafirru huwa minhu. Kata Imam Munawi, yad'u ilallah, ini generasi-generasi yang ngajak ke Allah Ta'ala tapi dia sendiri lari tunggang langgang menjauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah itu yang paling nopo nggih. Sing paling kadang-kadang nek kados kula ngeten iki dipun timbali ngeten iki Beb. Saestu Beb, kula lek babakan haheho Beb. Lek babakan nemoni bolo-bolo ngeten iki kula nggih semangat-semangat mawon. Sing mboten semangat nih nek panggih jenengan-jenengan iki lho Beb. Artinya tidak semangat adalah ada semacam wong aku kok kon matur ning ngarsane beliau-beliau begitu loh. Tapi ala kulli hal saya juga sangat luar biasa bangga dengan teman-teman, posisi hujan, posisi sedemikian rupa, mboten geser, bagus yuk. Awakmu nek ndelok dangdut gak bubar, ndelok solawatan, ndelok khol wajib gak buyar. Al-Imam Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali mengatakan, kamat takhadza adz-dzamba wal 'aud ilaihi hirfatan. Kamat takhadza adz-dzamba wal 'aud ilaihi hirfatan. Aku yakin nek bentuke wajahe cek kaya awakmu, iku mesti gak ada-ada kelakuane kaya aku. Aku gak ngomongin seneng dhuwur ya, aku ngomongin awakmu ya. Lek kelakuane cek kaya awake dhewe, kalau masih banyak kesalahan yang kita lakukan dan terus menerus kita lakukan, fattakhidit taubata wal 'aud ilaiha hirfatan wala takun fit taubah a'jaza minka fid dzambi. Kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, nek awakmu nalika ndelok dangdut semangat, enek angin, enek udan, enek bledek gak ngalih, awakmu haram hukume, mesti neraka awakmu lek sampai ana acara-acara model ngene iki terus ngalih. Jadi awakmu panggah ning kene padahal mergo kebentel gak iso mulih, iku bagus. Mergo awakmu kadung ning tengah mundur gak iso, iku bagus iku. Karena siapa tahu, karena malaikat kesini mencatat beliau-beliau, kita semua ikut tercatat. Nah, ini paling penting. Awakmu sebagiannya bagian oman amin ngono kuwi tok. Pancen lemah pancen. Tapi gak apa-apa, gak masalah, santai ae. Apa maneh wis ning ngarsane putra wayah simbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wis to, pokok sesuk nek Habib Bidin Segaf sampai disafaati Kanjeng Nabi aman, terus awake dhewe kok diculne, langsung kita tarik. Mohon maaf Bib, jenengan kok bisa lancar sedangkan kita nasibnya nggak jelas. Ini nggak bisa. Wong jelas jenengan niku temriki mboten patek kudanan. Kula niku kudanan tenan, Kira-kira begitu, kira-kira begitu. Tapi tujuan kula temriki niki nggih hakikate sami, Bib. Kalih rencang-rencang sami. Tujuan awalnya adalah bagaimana dengan sowan tabaruk datang khole Al Habib Ja'far Al Kaf paling boten awake dhewe niki saged mugi-mugi saged mindak padang manahe, mindak padang atine. Tasik kemutan dawe Bishr ibn Haris Al-Hafi, Bishr Al-Hafi.
Beliau mengatakan bahwa hasbuk dan aman. Gak lah, gak apa-apa. Gak lah. Prinsipnya Bishr bin Haris Al-Hafi itu pernah mengatakan bahwa memang seringkali hati kita hidup ini karena beliau-beliau yang sudah wafat. Dan seringkali kita ini sesat hanya karena melihat orang yang masih hidup. Makanya betapa pentingnya kemudian datang ke tempat-tempat semacam ini. Sampai kemudian populer dikatakan, wah, udane tenanan udane. Udane tenanan. Ya. Uzkur hadis salihin wa wasmahum fa bidzikrihim tatanazzalu rahmat. Yang sering kita ini menyebut, mengingat-ingat cerita-cerita ulama-ulama salih. Fa bidzikrihim tatanazzalu rahmat. Hanya dengan menyebut nama beliau saja, insyaallah rahmat Allah Subhanahu wa taala akan turun. Wahdhur majalisahum tanal barakatihim. Kalau beliau-beliau punya majlis, kamu harus datang. Mendatangi majlis-majlis orang-orang top itu penting. Kata Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan, salasun laulaha uhibbu an aguna alqa Allah subhanahu wa ta'ala. Ada beberapa kitab qad laqitullah subhanahu wa ta'ala. Ada 3 hal, kalau tidak ada 3 hal ini saya sangat pengen untuk segera mati saja. Yang pertama adalah napa Pak? Oh mboten ono Pak, HP kula HP larang kok Pak, aman ae. Aman Pak. Yang pertama adalah an adhajab hati lillah. Alasan saya masih pengen hidup adalah karena dengan hidup saya masih punya kesempatan untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Au ajli sama majalis, au ajli majalis yuntaqa fiha kalamut thayyib kama yuntaqa jayyidut tamar. Atau saya masih bisa duduk karena masih hidup di tempat-tempat di mana di situ mauidhah hasanah kita dengarkan. Au asira fi sabilillah, atau dengan hidup saya masih bisa berjuang untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Wahdhur majalisahum tanal barakatihim. Muga-muga kabeh ae termasuk aku barang entuk berkahe teko rene iki. Entuk berkahe sowan nang kene iki. Wa kuburahum zurha idza ma matu. Dan kalau memang kita adalah santri sejati, kalau kita adalah mukmin sejati, maka ketika beliau-beliau mangkat, beliau-beliau wafat, jangan lelah untuk kemudian kita terus berziarah. Moga-moga kita semua diakui sebagai umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang punya secuil, kira-kira apapun itu bentuknya yang membuat beliau tersenyum kepada kita semua. Pokoknya butuhku namung siji. Butuh kula niku namung siji tok. Kaya apa sing ana ning Dalailul Khairat. Dalailul Khairat itu Imam Jazuli dalam doanya ada yang sangat menarik. Doanya adalah pokok Kanjeng Nabi, besok kalau panjenengan lewat, tolong sedikit melirik saya. Sekelas Imam Jazuli sahibud Dalailul Khairat. Beliau hanya berharap untuk dilirik Rasulullah, apalagi hanya kayak kita. Semoga Rasulullah mau berkenan untuk kemudian melirik kita, bahkan sambil tersenyum. Allahumma amin. Ngoten mawon nggih, mboten usah kathah-kathah, wong kula nggih pun bingung kula badhe matur napa malih. Lan nggih pun mboten patut kula matur napa malih. Ngapunten ingkang agung dhateng sedaya para habaib. Mohon maaf semuanya saja. Pokok yang paling penting kita semua ini mohon didoakan. Mohon didoakan, dipangestoni. Ini kudus Beb. Saya yakin banyak sekali santri yang pada ngaji di sini. Panjenengan doakan, moga-moga semangat ngajinya bertambah. Moga-moga ngajinya mendapatkan ilmu yang berkah manfaat. Moga-moga benar-benar dijadikan orang-orang yang istiqamah. Alladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Panjenengan dongaaken sedaya panjenengan pangestoni. Ngapunten ingkang agung, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.